Мӗскер кӗтетпӗр ҫӗн ҫултан? Кӑштах телей пурне валли те. Туссем, сире халь чунтан хаваслӑ ҫул сунас-ха тетӗп. Аван тӑвансем, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ ҫырусемпе паллашар. Сывӑ-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн хаклӑ аппана Елена Михеевна Васильевӑна саламласа ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунасшӑн. Вӑл Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткасра 1900 хӗрӗх иккӗмӗш ҫулхи кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Пӑва районне кӗрекен Янтукан ялне качча тухнӑ. Вӗсем виҫӗ ывӑла кун ҫути кӑтартрӗҫ. Шел пулин те мӑшӑрӗпе нумай савӑнса пурӑнаймарӗҫ. Вӑл ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ те ун чухне тӑватӑ ҫултаччӗ. Халӗ ачисем ӳссе ҫитӗнсе пурте мӑшӑрланчӗҫ. Икӗ ывӑлӗ Чӗмпӗр хулинче, кӗҫӗнни Пӑва хулинче тӗпленнӗ. Пирӗн аппа халӗ те ӗҫсӗр лараймасть. Путек сурӑх, хур-кӑвакал усрать. Пӗччен пурӑнать пулин те тунсӑхласа ларма вӑхӑт ҫук унӑн. Ачисем те час-часах килсе пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Елена Михайловна ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Саламлаканӗсем йӑмӑкӗпе икӗ шӑллӗ. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Эпир паян хамӑрӑн ҫепӗҫ чунлӑ, ытарайми юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, йӑмӑка, аппана, кине, инкене, Патӑрьел районӗнчи Треньел ялӗнче пурӑнакан Антонина Алексеевна Михайловӑна 60 ҫулхи юбилей ячӗпе хӗрӳллӗн, пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1962 ҫулхи Кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Хирти Ӗнел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӗсем ҫичӗ пӗртӑван. Мӗн пӗчӗкренех ӗҫлеме юратнӑ. Шкул пӗтерсен Шупашкарти пир-авӑр комбинатӗнче вӑй хума пуҫланӑ. Пӗррехинче Патӑрьел районӗнчи Тренье ялне тӑванӗсем патне хӑнана килнӗ. Кӳршӗ каччи пӗрре курсанах кӑмӑлланӑ чипер пикене. 1982 ҫулта Михайловсен ҫемйинче туй кӗрленнӗ. Пирӗн аттепе аннен туслӑ ҫемйинче тӑватӑ ача ҫуралнӑ, виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл. Вӗсене тӗрӗслӗхпе ӗҫе вӗрентсе, ырлӑхра ҫитӗнтерсе пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, 2010 ҫулта атте пирӗнтен яланлӑхах уйрӑлса кайрӗ. Унӑн ҫутӑ сӑнарне эпир асрах усратпӑр. Юратнӑ аннемӗр нихӑҫан та йывӑр ӗҫрен хӑраман. Треньелӗнчи кирпӗч заводӗнче 17 ҫул ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн 15 ҫул Исток агрофирмӑра вӑй хунӑ. Халӗ вара тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Паян та ӗҫсӗр лармасть. Выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп усрать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет, мӑнукӗсемпе савӑнса йӑпанса пурӑнать. Ҫак кун эпир чи хаклӑ та ытарайми аннене чунтан тав тӑватпӑр, ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленнисем ҫитсе пыччӑр, сӑн-пите яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырри телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур, юратнӑ ҫын юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе ывӑлӗ, кӗрӗвӗсемпе кинӗ, вунӑ мӑнукӗ, хунямӑшӗ, тетӗшӗсен, йӑмӑкӗсен ҫемйисем, упӑшкипе пӗртӑванӗсем тата вӗсен ҫемйисем. Чӑвашсен кӗтсе Сувар халӑх ташӑ ушкӑнӗ мӑнпа пӗрле. Ачалӑха шырарӑм ем-ешӗл улӑхра, Ачалӑха шырарӑм йӑмраллӑ ҫырмара. Тупата пулӗ терӗм ӑна эп вӑрманта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала-кала, аннеҫӗм. Пытанчӗ вӑл таҫта. Кала, кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм таҫта. Илтмест мана ачалӑх утать хӑй ҫулӗпе. Телей шырать вӑл ырлӑх пурнӑҫ уй-хирӗнче. Ачалӑхӑм ҫухалчӗ синкерлӗх тӳпинче. Шӑпа куҫа тинкерчӗ тӗтреллӗ-ҫке тӗнче, тӗтреллӗ-ҫке тӗнче. Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала, кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала, кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала, кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала, кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Кала, кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм ӑҫта? 1 января исполнилось 75 лет Валентине Поликарповне Павловой. Она родилась в деревне Избахтино Яльчикского района. Мамуля Валентина Поликарповна, возраст твой почтенен, жизнь богата и насыщенна. Сегодня твой юбилей. Позади 75 лет, порой непростых, порой очень счастливых. Главное, что впереди много положительных эмоций, радостных моментов, новых желаний. Пусть все они сбудутся. Улыбайся почаще, об остальном есть кому позаботиться. Будь здорова, счастлива и всегда в хорошем настроении. Здоровья тебе пожелаем побольше. Давление в норме пусть будет всегда. От жизни мешок получить удовольствий. Будь в 75, ты опять молода. А 7 января исполнилось 80 лет Василию Сергеевичу Павлову. Он родился в деревне Избатино Яльчикского района. С 80-летним юбилеем себя, любимый папа Василий Сергеевич, поздравляем. Сегодня внуки, правнуки, дети, родные тебе здоровья крепкого желают. Для нас ты всех пример и эталон. Тобой гордятся все три поколения. За свою жизнь законы ты обрел почет, любовь и славу, уважение. Пусть бережет тебя наша любовь. Судьба пусть лет тебе не пожалеет. Душой ты молод и всегда готов. И этот лозунг пусть с годами не стареет. Пятеро дочерей, зятья, внуки, правнуки, семья Марковых, Агеевых, Хардовых, Абдукардаевых из Киргизии, Корсаковых, Головиных, Павловых. Просим красивую песню. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Сап-сарӑ тӑварта. Пӗрне пӗрлех пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел ҫутӑр ҫумӑр куна сая ярар мар. Асамат кӗпере витӗр тӑвансем патне васкар. Асамат кӗпере витӗр тӑвансем патне васкар. Сассӑр кая пулар мар, ҫунна туса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвӑр та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Халӗ вара пурте пӗрле. Сассӑр кайӑк пулар мар, ҫула усса ларар мар, савӑк чунпа пурӑнар та пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвӑр та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ эпир Ҫӗрпӳ районӗнчи Ӗмпӗр Туҫа ялӗнче пурӑнакан юратнӑ аннене кукамая инкене Нина Ильинична Евграфовӑна саламласшӑн. Вӑл кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче 70 ҫул тутарчӗ. Пирӗн ҫывӑх ҫын 1952 ҫулта Канаш районӗнчи Сител ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьере ҫитӗннӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Ҫӗрпӳ хулинче ҫӗвӗҫе вӗренсе тухнӑ. 1977 ҫулта Ӗмӗр Туҫа каччипе Виталий Васильевич Евграфовпа пӗр-пӗрне юратса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстерсе пӗлӳ парса ура ҫине ҫирӗп тӑма пулӑшнӑ. Ҫемьере юрату, пӗр-пӗрне хисеплени, ӗҫе юратни курӑнса тӑнӑ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе нумай ҫул пӗрле телейлӗ пулнӑ вӗсем. Шел те, чире пула мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫак инкек хытӑ хуҫса хӑварчӗ. Пирӗн анне, кукамай инке нумай ҫул ялти фермӑра доярка пулса ӗҫленӗ. Яланах малти ретре пулнӑ. Хисеп хӑми ҫинче те нумай ҫул унӑн сӑнӳкерчӗкӗ ҫакӑнса тӑнӑ. Халӗ вӑл хисеплӗ канура. Килте выльӑх-чӗрлӗх тытать, алсиш чӑлха ҫыхать, пахчара тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ ӳстерет. Чечек пӑхма та питӗ юратать. Ачисене тата мӑнукӗсене пулӑшма тӑрӑшать, вӗсемпе савӑнса пурӑнать. Эпир ӑна 70 ҫул ятпа ӑшшӑн, чун-чӗререн саламлатпӑр. Санӑн сӑн-питӳ савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Килекен хыпар ырӑ пултӑр, вӑй-халу нихӑҫан та ан чактӑр. Телей курки тӑкӑнса тӑтӑр. Шанчӑклӑ, ырӑ тус-тӑван, юратнӑ ҫыннусем, ывӑлупа хӗрӳ, мӑнукусем яланах юнашар пулччӑр. Ырӑ та уҫӑ чун-чӗрене ҫывӑх ҫынсем ӑшӑтса тӑччӑр. Ҫулсем иртнӗҫем телей те, ырлӑхӗ те ӳссе пытӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Салмаканӗсем Василий ывӑлӗ, Таня хӗрӗ ҫемйисемпе, тӑватӑ мӑнукӗ, чӗререн хисеплекен Егоровсем, Петровсем, Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакан Максимовсен ҫемйисем. Килсе кур тӑванӑм, тӑвану патне, Кунсерен кӗтетӗп кирлӗ мар парне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне, Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне, Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Вӑхӑтсем сахал пуль, ӗҫӳсем нумай. Кунсерен шутлатӑп сан ҫинчен пӗрмай. Асӑмран тухмастӑн, тунсӑх пуснӑ май. Килсе кур тӑванӑм, курманни чылай. Асӑмран тухмастӑн, тунсӑх пуснӑ май. Килсе кур тӑванӑм, курманни чылай. Ӗмӗрсем иртеҫҫӗ, ҫулӗсем шӑваҫ, Юхакан кунсем-ҫке канӑҫа памаҫ. Килсе кур тӑванӑм, юлайсан пӗр каҫ, Чунӑмра юлмалӑх манпала калаҫ. Килсе кур тӑванӑм, юлайсан пӗр каҫ, Чунӑмра юлмалӑх манпала калаҫ. Килсе пур тӑванӑм, тӑвану патне, Кунсерен кӗтетӗп кирлӗ мар парне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне, Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам чухне. Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Хаклӑ та хисеплӗ юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая, мӑшӑра, Элӗк районӗнчи Ишпарайкино ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Александровна Игнатьевӑна 80 ҫул тутарнӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1900 42 ҫулхи кӑрлачӑн пиллӗкмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Мӗн ҫамрӑкран анне ялти колхозра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. 1967 ҫулта ҫак ял каччипе Василий Григорьевичпа мӑшӑрланса икӗ хӗрпе пӗр ывӑла кун ҫути парнеленӗ. Анне пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Сан сывлӑху тӗреклӗ пултӑр, ҫӑлкуҫ пек тӑтӑр вӑл тапса. Телей хӗвелӗ саншӑн ҫунтӑр, ҫапла калатпӑр ыр сунса. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей малашне те тӑван килӗшне упрама, ачасен ырлӑхне курма сунатпӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ачисем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пирӗн ҫывӑхран та ҫывӑх, виҫесӗр хаклӑ та ырӑ ҫын, анне, мӑшӑр, асанне Галина Валерьяновна Маркова кӑрлач уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче 60 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тихонюшкӑн ялӗнче пурӑнакан Валерианпа Раиса Александровсен ҫемйинче 1962 ҫулта кун ҫути курнӑ. Анне мӗн ачаран ӗҫлесе ӳснӗ. Ашшӗ-амӑшне пулӑшма уя та, фермӑна та тӑтӑшах ҫӳренӗ. Пилӗк ачаран чи асли. Вӑл вӑй ҫитнӗ таран икӗ йӑмӑкӗпе икӗ шӑллӗне пӑхса ӳстерме тӑрӑшнӑ. Шкул пӗтерсен анне Чӑваш патшалӑх педагогика институтне биологипе хими факультетне вӗренме кӗнӗ. 1986 ҫулта тивӗҫлӗ вӗренсе пӗтерсе Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ялӗн шкулне вӗренме килнӗ. 1986 ҫулта тивӗҫлӗ вӗренсе пӗтерсе Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ялӗн шкулне вӗрентме килнӗ. Паянхи кунччен те анне ҫак шкулта вӑй хурса ӗҫлет, ачасене пӗлӳ илме пулӑшать. Пирӗн анне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ. 1987 ҫулта ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Хурамал ялӗн каччипе Валерий Вячеславович Марковпа юратса ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ура ҫине тӑратаҫҫӗ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшаҫҫӗ. Аттепе анне кил-ҫурта тӗреклӗ тытса пыраҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, куҫ тулли пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Аннеҫӗм, тӗлӗнмелле асамлӑ, сиплӗ санӑн аллу. Мӗн тери чӑтӑмлӑ эсӗ. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ сана ӑнланма, каҫарма, чуна парса юратма пӗлнӗшӗн. Тӗрӗс сӑмахсем тупса йӑпатма та, хавхалантарма та пултарнӑшӑн. Эсир аттепе пӗрле пире ачусене пӗрремӗш утӑмсем тума вӗрентрӗр. Халӗ ӳссе ҫитрӗмӗр. Кайӑк чӗпписем пек юратнӑ кил-ҫуртран вӗҫсе тухса кайрӑмӑр. Тӗрӗс ҫул ҫине тӑтӑмӑр. Ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пултӑмӑр. Каҫарсем пире, час-часах килсе ҫӳрейменшӗн, темле аякра пулсан та эпир килӗшнине, сирӗн юратӑва туйсах тӑратпӑр. Аннеҫӗм, ҫак паллӑ кун сана иксӗлми телей, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм та пархатарлӑ кун-ҫул сунатпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Эсӗ пирӗн чи хаклӑ пуянлӑх, салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗ, мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Ачашласа та лӑпкаса, чун-чӗререн эс юратса ӳстертӗн ачусене. Тӑван килтешӗн халь пӗччен тӑрса эс юлтӑн та кӗтен. Ӑҫта-ши сан чӗпписем? Е сан кулян, сан кулян тӑван анне? Ачусене кӗтсе ялан тӑван килте. Пуҫтарӑнса вӗҫса ҫитӗҫ халь пурте. Шавланӗҫ мӑшӑр куҫусем куҫҫульсемпе. Ывӑлсемпе хӗрсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, ҫумра мӑнукусем. Хаваслӑ кулӑпа ҫеҫ вӗлле хурчӗ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр Таисия Петровна Урмакова кӑрлачӑн тӑваттӑмӗшӗнче 90 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ мӑшӑрӗпе Еншик ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне йывӑр самана ҫулӗсенче ҫуралнӑ. Шӑпа тени мӗн ачаран аннемӗрӗн тӳсӗмлӗхне тӗрӗсленӗ. Выҫӑллӑ тутӑллӑ ачалӑх хыҫҫӑн кӑҫ ҫитӗнсен аслисемпе тан пур ӗҫе пурнӑҫланӑ. Ҫичӗ класс пӗтерсен ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫулла колхозра, кӗркунне вара Аслӑ Арапуҫӗнчи крахмал заводӗнче тӑрӑшнӑ. 15 ҫулта амӑшӗсӗр юлнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче аппӑшӗ вырӑнти вӑрмана ӗҫлеме кайнӑ икӗ хут. 1955 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Николай Федоровичпа ҫемье ҫаврӑннӑ. Килӗштерсе пурӑнса пилӗк ача, хӗрпе тӑватӑ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ӗмӗрӗпе колхозра ӗҫленӗ. Ӗҫ ветеранӗ, тыл ӗҫченӗ вӑл. Халӗ мӑшӑрӗпе ҫулӗсем пур пулсан та выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Тӑхӑр мӑнукпа, вунултӑ кӗҫӗн мӑнукпа, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗн ачипе савӑнаҫҫӗ. Анне пушӑ ларма пӗлмест пирӗн, ҫулӑха алсеш хитрелетсе ҫыхать. Хисепӗ те хаклӑ мӑшӑра, аннене, асанне-кукамая, тӑвана, Таисия Петровна Урмаковӑна чӗре ҫумне ӑшшӑн ҫупӑрласа, чи ҫепӗҫ сӑмахсем каласа, 90 ҫулпа ыр сунса вӑрӑм та ӑраскаллӑ ӗмӗр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлшӑн, тараватлӑхшӑн, кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн тав туса чӗререн тухакан сӑмахсене калатпӑр. Юратса та хисеплесе илемлӗ юрӑпа кӑмӑлна ҫӗклеме васкатпӑр теҫҫӗ мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, тӑхӑр мӑнукӗ, вунултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, кӗҫӗн мӑнукӗн ачи София, йышлӑ тӑванӗсем. Ҫавӑн пекех Василий Петрович Маркиданов 97 ҫул тутарчӗ. Ольга Петровна Николаеван Кӑрлачӑн 26-мӗшӗнче 92 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗ пулӗ. Роман кӗҫӗн мӑнукӗ виҫӗ ҫула, София кӗҫӗн мӑнукӗ икӗ ҫула ҫитеҫҫӗ. Вӗсене те пурне те ӑшшӑн салмаса иксӗлми телей сунатпӑр. Салам пултӑр пурне те! Кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем. Пухӑннӑ кунта пӗрлем сана савакан ҫынсем. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑкла юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Эпир паян Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче пурӑнакан Маргарита Михайловна Поповӑна 70 ҫулхи юбилей ячӗпе чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫра яланах ҫирӗп чунлӑ, ырӑ та ӑшӑ кӑмӑллӑ пулма ырлӑх-сывлӑх, кулленхи савӑнӑҫ, телейлӗ кун-ҫул ӑнӑҫу сунатпӑр. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр кӑрлач уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче 1952 ҫулта кун ҫути курнӑ. Ялти шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн штукатур-маляр профессине алла илнӗ. Маргарита Михайловна хутшӑннипе районти тата ялти нумай хуҫалӑх объекчӗсем ҫӗкленнӗ. 21 ҫул пӗрлештернӗ Ленинец хуҫалӑхра, ун хыҫҫӑн Ленин ячӗллӗ агрофирмӑн объекчӗсене хӑпартнӑ, сӑн-сӑпат кӗртнӗ. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫсемшӗн нумай тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Вӗсен хушшинче вара чи сумли хӑйӗн мӑшӑр ҫунат савнине те Алманчӑ ялӗнчех тупнӑ Маргарита Михайловна. 1973 ҫулхи раштав уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ялти ҫамрӑкпа, механизаторпа Владимир Петровичпа пӗр ҫемье ҫаврӑннӑ. Пӗрле кил-ҫурт хӑпартса пурнӑҫ йӗркеленӗ. Лариса хӗрне кун ҫути парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫри вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Шел пулин те, йывӑр чире пула мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Маргарита Михайловна паянхи кун хӗрӗпе, кӗрешӳпе, мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнать, чун ӑшшине юрӑра тупать, чӑваш наци, тӑван радио кӑларӑмӗсем урлӑ ялти тата таврари тӑвансене ӑшӑ саламсемпе эфира тухса савӑнтарать. Санӑн пурнӑҫу ҫурхи кун пек илемлӗ те ӑшӑ, кӗрхи кун пек тулли пултӑр. Эсӗ аҫупа мӑнукусемшӗн ырӑ тӗслӗх. Йывӑр чух ӑшӑ сӑмахсемпе йӑпатнӑшӑн, кирек епле лару-тӑрура хавхалантарма пултарнӑшӑн хисеплеҫҫӗ сана тӑванусем. Ватӑпа ватӑ пек, ҫамрӑкпа ҫамрӑк пулнӑшӑн, ялан пулӑшма пултарнӑшӑн, йывӑр вӑхӑтра тӗрев панӑшӑн, савӑнӑҫа пӗрле пайланӑшӑн пуриншӗн те чунтан тав тӑватпӑр сана. 70 ҫул нумай-и вӑл, сахал-и, пурнӑҫ шав шӑвать хӑмалла. Сан ҫинчен начаррине кам калӗ? Тӗллевре ырӑ ӗҫ тумалла. Юбилей телей ҫеҫ илсе килтӗр, хурлӑх ирттӗр айккинчен. Ырлӑх-сывлӑх Турӑ парнелетӗр. Эпир хисеплетпӗр чӗререн. Салмаканӗсем хӗрӗпе кӗрӳшӗ, Дима мӑнукӗпе Таня кинӗ, кӗҫӗн мӑнукӗсем Максимпа Варвара, йӑмӑкӗсем, хӑти тӑхлачисем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Ачаран пире ӳстертӗн, чун-чӗре ӑшши парса. Ыррине кӑна вӗрентрӗн, аттепе пире савса. Пурнӑҫра темле те пулнӑ, такӑнман эс пурлӑхра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан хаял ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, савӑнатпӑр, эсӗ пирӗн чун уҫҫи. Чӗрере сана упратпӑр, пулас пурнӑҫӑн тӗшши. Иксӗлми телей сунатпӑр, кам-ши пур санран хакли? Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ӗмӗрех чунра упратпӑр. Патӑрьел районӗнче Шӑхаль ҫӗрӗнче пурӑнакан юратнӑ хаклӑ ҫыннӑмӑра аттене, асаттене, кукаҫине Петр Васильевич Метлова 83 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Петр Васильевич тивӗҫлӗ канӑва тухичченех тӑван колхозра вӑй хунӑ. Нумай ҫул кӗтӳҫӗре ҫӳренӗ, тырӑ турттарнӑ, хирте ӗҫленӗ. Паянхи кун та ял тӑрӑхне илем тирпей кӳнӗ ӗҫрен уйрӑлса юлмасть. Кӗпер тума, йывӑҫ лартма хавхаланса хутшӑнать. Акатуй уявӗнче ял хуҫа администрацийӗн пуҫлӑхӗ тав хучӗпе парне парса хавхалантарчӗ. Пахча хыҫӗнче атте лартнӑ юмансем, пилешсем, ҫӑкасем часах кашласа ларӗҫ. Петр Васильевич мӑшӑрӗпе ялта иккӗшех пурӑнаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Пире, ачисене, мӑнукӗсене, кӗҫӗн мӑнукӗсене хавхалансах кӗтсе илеҫҫӗ. Аттене юман пек ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ кун-ҫул, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, пысӑк хавхалану сунатпӑр. Ачисемпе, мӑнукӗсемпе, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе пӗрле тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗсемпе кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Мана тин паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Ас илет иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс, Пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Телейлӗ самант тӗлне пултӑр хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паянхи илемлӗ кун кӑмӑлтан юратакан, чӗререн хисеплекен, чунтан хаклакан юратнӑ аттепе аннене, кукаҫипе кукамая, асаттепе асаннене, Тутарстан Республикинчи Элмет районӗнчи Ереспел ялӗнче пурӑнакан Прокопий Николаевичпа Раиса Трофимовна Мельниковсене саламлатпӑр. Вӗсем кӑрлач уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче пӗрлешнӗренпе 63 ҫул ҫитнине кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем ултаҫӑ, пилӗк хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ 14 мӑнукпа, 12 кӗҫӗн мӑнукпа киленсе пурӑнаҫҫӗ. Мельниковсем телейлӗ ҫемье ҫавӑрса пурнӑҫ сукмакӗпе пӗрле утма тытӑннӑранпа акӑ 63 ҫулта ҫитрӗ. Вӗсем иккӗшӗ те ҫамрӑклах ӗҫченлӗхпе палӑрнӑ. Анне пирӗн ҫемье ӑшши, пурте ун патне туртӑнаҫҫӗ. Мӑнукӗсем те кукашшӗпе кукамӑшне, аслашшӗпе асламӑшне питӗ юратаҫҫӗ. Аттепе анне савӑнӑҫне те, хурлӑхне те ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пурнӑҫ ҫулӗпе телейпе утаҫҫӗ. Вӗсен юратӑвӗ пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Малашне те юратӑва упраса пурӑнма эпир вӗсене ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире пысӑк уявпа саламласа вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма, юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпир сире юрататпӑр. Сирӗн умӑрта пуҫа тайса тав сӑмах калатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ вӑрӑм, телейӗр иксӗлми пултӑр. Салмакансем ултӑ ачи ҫемйисемпе 14 мӑнукӗ, 12 кӗҫӗн мӑнукӗ пур тӑванӗ. Илӗртеҫҫӗ йӑлтӑр ҫӑлтӑрсем, Илӗртеҫҫӗ вӑяри яшсем. Эпӗ тупрӑм чун савнине, Сар хӗвел пек саррине. Эпӗ тупрӑм чун савнине, Сар хӗвел пек саррине. Мана кирлӗ эсӗ юратни, Мана кирлӗ эсӗ юлни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, Пурнӑҫ иксӗмӗр утни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, Пурнӑҫ иксӗмӗр утни. Хӗрлӗ кӑвак шурӑ чечексем Куҫӑмран сарса пӑхаҫ вӗсем. Эп ҫӳрерӗм чун савнипе, Сар чечек пек саррипе. Эп ҫӳрерӗм чун савнипе, Сар чечек пек саррипе. Мана кирлӗ эсӗ юратни, Мана кирлӗ эсӗ юратни. Алран ал тытса, Хисеплӗ редакци, ҫак саламлӑ ҫырупа эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫынна, юратнӑ мӑшӑра, аннене, кукамая тата мамака, аппана, Муркаш районӗнчи Тивӗш ялӗнче пурӑнакан Нина Алексеевна Петровӑна юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 70 ҫул каялла шӑп Сурхури каҫӗнче Тури Пакли ялӗнче Алексей Андреевичпа Евдокия Егоровна Андреевсен ҫумӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Анне ӗҫе юратса ӳснӗ. Асли пулнӑ май шӑллӗсемпе йӑмӑкӗшӗн иккӗмӗш амӑшӗ вырӑнӗнчех пулнӑ. Андреевсен ачисем мӗн пӗчӗкрен туслӑ ҫитӗннӗ. Ҫемьере ытларах арҫын ачасем пулнӑ. Ултӑ ывӑлпа икӗ хӗр пӗр-пӗринпе яланах килӗштерсе пурӑннӑ. Шӑллӑмсем пукансенчен лаша кӳми туса тутӑр вӗҫтерсе пӗр вӗҫӗм салтак юррисем юрласа ӳсрӗҫ, тесе каласа парать анне. Халӗ те пӗр-пӗрне вӗсем май килнӗ таран пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Ҫул ҫитсен ҫамрӑк хӗр Йӳҫкасси салинче почтальон, сберкассӑра кассир пулса тӑрӑшнӑ. Мӗн ҫамрӑклах анне юрлама юратнӑ, ялти пултарулӑх коллективне те ҫӳренӗ. Ҫавӑн пекех ал ӗҫӗ тума килӗштернӗ вӑл. Миҫе хӗре туй тутри хатӗрлесе паман-ши хӑй ӗмӗрӗнче? Качча каяс хӗрсене алшӑлли тӗрлесе, чӗнтӗр ҫыхса пулӑшнӑ. 1978 ҫулта Тивӗш ялне качча тухса аттепе Герман Азаровичпа тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Юратнӑ хаклӑ ҫыннӑмӑрсем тӗп килтен уйрӑлса тухса ҫурт лартнӑ, уйрӑм хуҫалӑх йӗркелесе янӑ. Ҫав вӑхӑтрах анне ялти вӑтам пӗлӳ паракан шкулта 20 ҫула яхӑн тӑрӑшнӑ. Пӗрмай ӗҫпе пиҫӗхнӗ, ырми-канми вӑй хунӑ. Пире пурне те аслӑ пӗлӳ илме хавхалантарнӑ. Халӗ те ахаль лармаҫҫӗ аннепе атте. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла лартса ҫитӗнтереҫҫӗ. Хӗлле анне пушӑ вӑхӑт тупса чӑлха-нуски ҫыхать. Ытарайми анне эсӗ пирӗншӗн, хӗрӗсемпе ывӑлушӑн, вӗсен ҫемйисемшӗн килӗшши, чи хаклӑ ҫын. Санӑн ҫирӗп кӑмӑлу, эс калама пултаракан сӑмахсен хӑвачӗ пире пурнӑҫа тӗрӗс хаклама вӗрентсе ӳстерчӗҫ. Эпир сана хисеплетпӗр, юрататпӑр, ыр кӑмӑлушӑн тав тӑватпӑр. Паянхи кун тата яланах сана юман пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телей, ҫӗр ҫинче пӗтӗм ырлӑха курса пурӑнма сунатпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, хӗвел пек пул эсӗ ялан. Салмаканӗсем мӑшӑру, хӗрӗсем, ывӑлу, кӗрӗвӗсем, кинӳ, мӑнукусем, шӑллусемпе йӑмӑкун ҫемйисем тата ытти тӑванусем. Чӑваш юрри сӑвви кӗвви янра ялан кӑмӑл тулли. Юрлар анне, юрлар атте, савнара паян тӑван килте. Юрлар анне, юрлар атте, савнара паян тӑван. Пирӗн анне, асанне, кукамай Комсомольски районӗнчи Йӑвашкел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Трифоновна Кашина Карлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче 80 ҫул тутарчӗ. Пирӗн анне 1942 ҫулта ҫуралнӑ. Ашшӗ вӑрҫа тухса кайнӑ чухне вӑл хырӑмра ҫеҫ юлнӑ. Амӑшӗ вилӗм хутне илнине астӑватӑп тет. Пурнӑҫ аннен ҫӑмӑлах пулман. Ҫичӗ класс пӗтерсенех фермӑна ӗҫлеме кӗрет. Нумай ҫул доярка пулса ӗҫлет. 1961 ҫулта Сергей Федорович Кашинпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Икӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ тата вунӑ мӑнук вӗсен. Пӗр-пӗрне юратса вӗсем ылтӑн туй та туса ирттерчӗҫ. Анчах та 2012 ҫулта мӑшӑрӗ ҫӗре кӗчӗ. Кашнинчех аннен чунӗ хурланать. Пирӗн анне питӗ ҫӗнӗ сӑпайлӑ хӗрарӑм. Аннеҫӗм, пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Ҫуралнӑ кунпа сана, аннеҫӗм, пурӑнма сунатпӑр ҫӗр ҫулччен. Пултӑр сывлӑх мӗн ватӑличчен. Эс пурри пире савӑнтарать, пур тӑван та сана саламлать. Эпир сана пурте юрататпӑр, хисеплетпӗр. Аннене паян ҫуралнӑ кун, Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑнӑ пичӗ ун. Пӗтӗм кил-йыш ӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса Кӑмӑлтанах ырсунӑнса, Анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, Умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса Кӑмӑлтанах ырсунӑнса, Анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санӑпа чух Ҫиҫсе вылять питре йӑл кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса Кӑмӑлтанах ырсунӑнса, Анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, Сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, хаклӑ аттене, кӑмӑллӑ асаттене, ӑш-пиллӗ кукаҫине, савнӑ тетене, Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, унтах тӗпленсе пурӑнакан Юрий Григорьевич Сергеева 65 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Юрий Григорьевич 1957 ҫулхи кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачаран техникӑна юратнӑ. Ашшӗ Григорий Кириллович колхозра тракторпа ӗҫленӗ май Юрий тӑтӑшах ашшӗпе уйра тӑрӑшнӑ. Вӑтам шкулта вунӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн икӗ ҫул ҫарта тӑнӑ. Ҫартан килсен Ҫӗрпӳ хулинче совхоз техникумӗнче вӗренсе техник-механик диплом илнӗ хыҫҫӑн ҫамрӑк специалист яла таврӑнать, тӑван колхозра ӗҫлеме тытӑнать. Малтан хӑрушсӑрлӑх техникин инженерӗ, мастерской заведующийӗ, каярах склад заведующийӗ пулса чылай ҫул вӑй хунӑ. Вӑл пур ӗҫе тӗплӗ тунипе, тӑрӑшулӑхӗпе, ҫӗнӗлӗхӗпе палӑрса тӑрать. 1981 ҫулта ялти шкула математика вӗрентме килнӗ ҫамрӑк хӗрпе Елена Ивановнӑпа пӗрлешсе ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем виҫ ача ӳстерсе пурне те аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ывӑлӗсем Евгенийпа Роман ҫемьеленсе Шупашкарта тӗпленнӗ. Олеся хӗрӗ ҫемьеллӗ, Мускавра пурӑнать. Ачисем ашшӗ-амӑшне виҫӗ мӑнук парнеленнӗ. Юрий Григорьевич халӗ тивӗҫлӗ канура. Апла пулсан та мӑшӑрӗпе выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Юрий Григорьевич питӗ юрлама юратать. Ҫавӑнпа та май килнӗ таран ялти культура вучахӗнче йӗркеленӗ пултарулӑх ушкӑнӗн ӗҫне те хутшӑнать, ял халӑхне савӑнтарать. Атте, пире хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана сумлӑ юбилей ячӗпе чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӑрӑм та тумхахсӑр кун-ҫул, иксӗлми телей чи ыррине ҫеҫ сунатпӑр. Сана эпир пире ырӑ канашсемпе пулӑшнӑшӑн, пурнӑҫра ҫирӗп утӑмсем тума хӑнӑхтарнӑшӑн чӗререн тав тӑватпӑр. Авӑн уйӑхӗнче пирӗн анне те Елена Ивановна хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Ҫак паллӑ кунпа эпир аннене те ӑшшӑн саламлатпӑр. Эпир сана аннеҫӗм юрататпӑр. Аттепе иксӗрӗн пӗр-пӗрне юратса та хисеплесе тата нумай-нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, хӗрӗ, кинӗсем, кӗрӳшӗ, Данил, Вячеслав, Злата мӑнукӗсем, Роза йӑмӑкӗ, тӑванӗсем. Шӑпам итле, паракан вӑйна, ҫак тӗнчере пӗр танлӑ пурӑнма. Ан ыт манран, ан хуш мана, ҫын куҫӗнчен айван куҫпа пӑхма. Ан ыт манран, ан хуш мана, ҫын куҫӗнчен айван куҫпа пӑхма. Ятлаҫнӑ-и, хураланнӑ-и, ҫынна пӗрех начар кун ҫул сунаман. Эпӗ ҫамрӑк-и е ватӑ-и, юратнӑ ҫын кӑна пуласчӗ ман. Эпӗ ҫамрӑк-и е ватӑ-и, юратнӑ ҫын кӑна пуласчӗ ман. Ҫут чалтӑр пек куҫна курсан, ҫунать кушать вӑл манӑн чӗрене. Салху чуна уҫса юрлап, савӑнишӗме санапа пӗрле пулсан. Салху чуна уҫса юрлап, савӑнишӗме санапа пӗрле пулсан. Тӑван килсе хисеп тусан, асра тытни. Ҫыншӑн пурӑнас килет. Светлана Матвеевна родилась в деревне Анаткас-Абызово Вурнарского района. Окончив школу, уехала работать в Чебоксары. Вернувшись обратно в село, работала продавцом в магазине. Потом перевелась в Калининское сельпо. В 1982 году вышла замуж. Родились три прекрасные девочки – Алина, Лариса и Валентина. Все девочки выучились, получили образование, вышли замуж. У Светланы Матвеевны пятеро внуков, которых она очень любит. У Светланы Матвеевны много родственников. Все мы ее поздравляем, желаем крепкого здоровья, любви, а самое главное – здоровья. С поздравлением семьи Ивановых из Саратова, семья Ананьевых, сестра Валентина, семья Ивановых из Вурнар, дети Алина, Лариса, Валентина и все внуки, семьи племянников Евгения и Сергея Ефремовых. Ҫутӑ тунсӑхпа куҫу сан тулнӑ, Мӗн ҫинчен шутлатӑн эс, анне? Каласам, аннем, санпа мӗн пулнӑ? Мӗн салхулатать сана, санне? Ман ҫума ларсам, анне, тархасшӑн, Калаҫар пулни иртни ҫинчен. Эпӗ куҫунта телей курасшӑн, Эс калаҫ чуна уҫса темчен, Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Тав сана ним кун-ҫул панишӗн, Эс вӗрентрӗн пурнӑҫа савма. Сапӑр ӑшшуна туйса ӳснишӗн Хатӗр ӗмӗрех пуҫа тайма. Тав сана куҫна хупман каҫсемшӗн, Ҫепӗҫ юратушӑн тав сана. Каҫарсам час-час хурлантарнишӗн, Тек юхтармап юҫӗ куҫҫульна. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, ытарайми аннене, пӑянӑма юратнӑ асанне кукамая, Комсомольски районӗнчи Юнтапа ялӗнче пурӑнакан Вера Васильевна Морозовӑна сумлӑ юбилей, 70 ҫулпа чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламласа тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Вӑл кӑрлач уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫуралнӑ. Пирӗн анне мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ, пӗрре те ал усса ларман. 1969 ҫулта шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн пултаруллӑ хӗре Юнтапа ялӗнчи культура кермен ертӳҫи пулса ӗҫлеме суйланӑ. Вӑл унта тӑватӑ ҫул тӑрӑшнӑ. Ун хыҫҫӑн 21 ҫул ялти кочегарта вӑй хунӑ. Ӗҫӗ ҫӑмӑл пулман, ҫулла ҫынсемпе танах колхозра тӑрӑшнӑ. Тирпейлӗ те тӗплӗ тума юратать вӑл хӑйӗн ӗҫне. Вӑл юрлама та, ташлама та, ал ӗҫ тума та питӗ ӑста. Паянхи кун та Юнтапари фольклор ушкӑнне кӑмӑлласа та савӑнса ҫӳрет. Анне, эсӗ пирӗншӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫын. Тавах сана кун-ҫул парнеленӗшӗн, яланах кирлӗ сӗнӳ-канаш панӑшӑн. Эпир сана ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Телей урхамахӗ ӗмӗтсене пурнӑҫлама пулӑшса тӑтӑр. Илемлӗ кулу яланах сывлӑх пӗрчи евӗр ялкӑштӑр. Тӑван кил-ҫуртра ӑшӑлӑхпа ӑнланулӑх хуҫалантӑр. Пирӗн анне 1971 ҫулта Юнтапа ял каччипе Петр Герасимович Морозовпа пӗрлешсе виҫӗ ывӑл та икӗ хӗр ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Аннепе атте ҫума-ҫумӑн 50 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Атте ҫинчен те калас килет. Петр Герасимовичӑн та сумлӑ юбилейӗ 75 ҫул ҫывхарса килет. Атте 21 ҫул Каҫал енчи Шурут тӑрӑхӗнчи колхозсенче ветеринар пулса ӗҫлерӗ. Каярах фермӑсен заведующи пулса тӑчӗ. Хӑйӗн ӗҫне лайӑх пӗлнипе ял-йышӑна хисеплет. Аннепе атте халӗ иккӗшӗ те тивӗҫлӗ канура. Хуҫалӑхра пӗрре те ахаль лармаҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла туса илеҫҫӗ. Пире те ачисене яланах тарават та ӑшӑ кӑмӑлпа, тин ҫеҫ кӑмакаран кӑларнӑ кукӑльпе кӗтсе илеҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫра савӑнса кӑна пурӑнма сире аттепе анне хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ та пилӗ вӑй-хал, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул. Кашни кунпа савӑнма савӑк кӑмӑл, канлӗ тӑснатпӑр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗреке юратакан, хисеплекен ҫынсенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ, тимлӗхӗ, куллен телей те савӑнӑҫ, хавхалану кӳрсе тӑччӑр. Пытӑр ӗмӗр такӑнмасӑр, патӑр Турӑ ыр кун-ҫул, ҫут хӗвел пек йӑл кулӑр. Яланах телейлӗ пулӑр, нихӑҫан вӑй-хал ан ҫактӑр, пултӑр ӑнӑҫу ялан. Пурте ӑшшӑн саламлатпӑр, ыр сунса сире чунтан. Салмаканӗсем ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрешӗсем, юратнӑ мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗ, шӑлӗпе кинӗ, мӗнпур тӑванӗсем тата тӑван ял-йыш. Утса чупса пынӑ чухне сахалтарах такӑнар. Пурнӑҫ ҫулӗ пурӑннӑ чух тивӗҫлӗ утса тухар. Пулӗ-мулӗ ҫуклӑх пулӗ кӳренмешкӗн кирлӗ мар. Пурнӑҫ ҫулӗ тем кӑтартӗ ҫынлӑха ҫухатар мар. Атте-анне ялан пӳлме хисеплер те юратар. Ачисемшӗн ҫеҫ шутланӑ нихӑҫан та манар мар. Мӑнуксемпе савӑнтарар манас марччӗ ватлӑхра. Час-часах килсе ҫӳресчӗ ҫуралнӑ тӑван ҫурта. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсен чӑн мулӗ, сывлӑх атте-анне килӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑван пек пулар. Утса чупса кайнӑ чухне тӑван патне хӑнана. Пыл сӑрине лайӑх кӑмӑл пирӗн илсе каймалла. Тӑван лайӑх пурӑннишӗн пӗтӗм чунтан савӑнар. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса та тӑвансемпе пурӑнар. Савни патне кайнӑ чухне чечек ҫыххи пуҫтарар. Михаил Феоктистович Алексеев Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкулта сакӑр класс вӗреннӗ хыҫҫӑн фермӑра скотник пулса ӗҫленӗ. 1968 ҫулта ашшӗ пурнӑҫран уйрӑлса каять. Михаил ҫемьере асли пулнӑ май пурнӑҫри йывӑрлӑх ун ҫине тиенет. Фермӑра икӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн Канашра шофера вӗреннӗ. 1970 ҫулта салтака кайнӑ. Германире ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ вӑхӑтра Ҫурҫӗр Казахстана машинӑпа тырӑ турттарма яраҫҫӗ. Автобатальонра 500 машина хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Ҫавӑншӑн ӑна ӗҫри хастарлӑхшӑн медальпе чысланӑ. 1972 ҫулта салтакран таврӑнсан Киров ячӗллӗ колхозра бензин турттаракан машинӑпа Канашран кашни кун икӗшер рейс бензин турттарнӑ. Кайран самосвал машинӑпа колхозри пур ӗҫе те пурнӑҫланӑ. Колхоз саланса кайичченех тӑрӑшнӑ. Соцӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫӗ медале виҫӗ хут тивӗҫме пултарнӑ. Коммунизм ӗҫӗн ударникӗ те пулнӑ. Нумай грамотӑсемпе хисеп хучӗсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. 1973 ҫулта ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ Нина Ивановна Купташкинӑпа ҫемье ҫавӑрса ҫурт лартнӑ. Туслӑ та килӗшӳллӗ ҫемьере пилӗк ача ҫуралса ҫунат сарса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухнӑ. Вӗсем ашшӗ-амӑшӗн пилӗпе ҫемьеллӗ тата ача-пӑчаллӑ пулнӑ. 2006 ҫулта Михаил Феоктистович хресчен фермер хуҫалӑхне уҫнӑ. Тӑхӑр ҫул ертсе пынӑ хыҫҫӑн хуҫалӑха кӗҫӗн ывӑлӗ тытса пырать. Ҫулӗсем нумай пулсан та Алексеевсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Вӗсен туслӑ ҫемйи 48 ҫул пур ӗҫе те пӗрле пурнӑҫлать. Тивӗҫлӗ канури ватӑсене вунӑ мӑнукӗ савӑнтарсах тӑрать. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн, кӑмӑлтан саламлатпӑр. Вӑрӑм та ӑраскаллӑ пурнӑҫ ҫулӗ сунатпӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, кинӗ, вунӑ мӑнукӗ, Семеновсем, Петровсем, Микихинсем, Алексеевсем. Сана аттеҫӗм калуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп та ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫурсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ. Хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Паян эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аннене, хунямана, асаннене, кукамая, Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Веселовка ялӗнче пурӑнакан Юлия Харитоновна Ванюшинӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Вӑл 1953 ҫулхи кӑрлачӑн саккӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Юлия Харитоновна Кӑтаймас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, тӑван ялта шкулта вӗреннӗ, ҫамрӑклах ӗҫпе пиҫӗхнӗ. Хура куҫлӑ илемлӗ те ӗҫчен хӗре маттур каччӑ Валерий Кириллович куҫ хывнӑ. 1977 ҫулта туй туса мӑшӑрланнӑ. Качча тухсан Юлия Харитоновна почтӑра нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ҫемьере виҫӗ ача ҫитӗнтернӗ. Алена, Василий, Владимир туслӑ ҫитӗннӗ, ашшӗ-амӑшне вӑй ҫитнӗ таран пулӑшнӑ, пурте тӗрӗс-тӗкел ӳснӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Юлия Харитоновна ачисемпе мухтанмалӑх пур, тата вӑл мӑнукӗсемпе савӑнать. Сывлӑх ҫеҫ пултӑр пирӗн, хисеплӗ аннен. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Сан сывлӑху тӗреклӗ пултӑр, ҫӑлкуҫ пек тӑтӑр вӑл тапса. Телей хӗвелӗ саншӑн ҫунтӑр, ҫапла калатпӑр ыр сунса. Ӑшӑ салампа ҫывӑх тӑванӗсем Валерий мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗсем, кӗрӗвӗ тата мӑнукӗсем Шупашкар хулинчи Вениамин Ванюшин ҫемйи, Хурамалти Георгипе Валентина Елисеевсен ҫемйи, ҫак самантпа усӑ курса Шупашкар хулинче пурӑнакан Вениамин Ванюшин ҫемйи Пушкӑрт таврашӗнчи чӑваш халӑхне, тӑванӗсемпе юлташӗсене пур уявпа, Ҫӗнӗ ҫулпа, Сурхурипе саламлать, сывӑ та тулли пурнӑҫпа пурӑнӑр тет. Эпир те сире ӑшшӑн саламласа вӑрӑм кун-ҫул телей сунатпӑр. Килсем сана кӗтет чӗре, Салам, ыркун теет тӗнче. Пӗлсем телейсене пӗрре, Пулас ӗмӗрех пӗрле. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Телей курма турри ҫырсан, Телей килет курать кашни. Эпӗ ҫӳпҫи пулас пулсан, Эс вара пулӑн ху палӗҫи. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Ырӑ малашлӑх мал енче Шанать, туять кӗтет чӗре. Илтсем чунри сӑмахсене, Истенчери пурри парне. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? танлаштарӑн хӑватне? Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Ҫут тӗнчере чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, лӑпка-лӑпка ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ аннемӗре, юратнӑ кукамая асаннене, Роза Емельяновна Меньшовӑна 80 ҫул тултарнӑ ятпа чи ӑшӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе саламлатпӑр. Пирӗн анне 1942 ҫулхи кӑрлачӑн тӑххӑрмӗшӗнче Елчӗк районне кӗрекен Яманчури ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ӳссе ҫитсен хӗр пулса кӳршӗ ял каччипе ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Вӑйне шеллемесӗр пире ӗҫе юратма, ҫемьере килӗшӳллӗ пулма вӗрентнӗ. Эпир пурте ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑрӑн аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Вӑл тӑхӑр уйӑхра чухне ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Курск пеккинчи ҫапӑҫуран сӗм суккӑр пулса таврӑннӑ. Шкулта лайӑх паллӑсемпе кӑна вӗреннӗ. Мӗн ачаран ӗҫе кӳлӗннӗ. Чукун ҫул тӑвакан ҫӗрте вӑй хунӑ. 1964 ҫулта Шӑмала каччипе ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канва тухиччен Слава колхозра тӗрлӗ ӗҫре вӑй хунӑ. Унсӑр пуҫне анне ывӑлӗн икӗ ачине пӑхса ӳстерсе тивӗҫлӗ пурӑнма вӗрентнӗ. Аннеҫӗм, кукамай, асаннемӗр, сана чун-чӗререн юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Пире савӑнтарса, кил-ҫурт ӑшшине упраса пурӑнма Турӑ панӑ кунсемпе киленсе, ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑнма пархатар та вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Салмаканӗсем икӗ хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӗшӗсем, пилӗк мӑнукӗ мӑшӑрӗсемпе тата пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, мар анне ҫумма, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче Сывлӑх сунатпӑр сире пурне те. Эпир кӑҫалхи Раштав уявӗнче хамӑрӑн чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аттене, асаттене хӑтана, Канаш районӗнчи Шаккӑл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Яковлевич Яковлева 81 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Паян пӗтӗм тӑванӗсемпе Николай Яковлевич пурришӗн савӑнатпӑр, унпа мухтанатпӑр, пурнӑҫ ҫулӗпе тивӗҫлӗ утса пынипе киленетпӗр. Ҫӑмӑл пулмарӗ аттен кун-ҫулӗ. Пӗчӗклех ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ вӑл. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче пӗчӗк Микула пирӗн асаннешӗн йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма пулӑшакан ача пулса тӑнӑ. Пӗрре те алӑ усса ларман. Ялти шкулта сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Николай Яковлевич тӑван ялта вӑй хунӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн юхӑннӑ хуҫалӑха ура ҫине тӑратас тесе тӑрӑшнӑ. Ҫара кайма ҫул ҫитсен атте Балтика тинӗсӗнче моряк пулса ҫӗршыв чиккине сыхланӑ. Пилӗк ҫула яхӑн уйрӑлса кайнӑ атте тӑван ялтан. Ҫар хыҫҫӑн Николай Яковлевич 12 ҫул Канашри вакунсем юсакан заводра слесарь пулса ӗҫленӗ. Анчах та тӑван яла таврӑнас шухӑш аттене пӗр самант та хӑварман. Ҫавӑнпа та ҫемье ҫавӑрнӑ хыҫҫӑн тӑван киле, яла таврӑнма шут тытнӑ. 30 ҫула яхӑн Советская Чувашия совхозра МТЗ-аллӑ тракторпа ӗҫленӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Лидия Яковлевӑпа тӑватӑ ывӑл ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те анне 2008 ҫулта пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Эпир ачисем, кинӗсем, мӑнукӗсем, пӗтӗм тӑванӗсем юратнӑ ҫыннӑмӑра пӗтӗм чӗререн салам сӑмахӗсем калатпӑр. Тата нумай-нумай ҫул савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Сывлӑх та телейлӗ пулать темӗр. Атте ячӗпе илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Ҫак юрӑ пиртен уншӑн парне пултӑр. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗреке. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паянхи илемлӗ кун кӑмӑлтан юратакан, чӗререн хисеплекен, чунтан хаклакан юратнӑ аттепе аннене. Асаттепе асаннене кукаҫипе кукамая, хуньӑмпа ание, пӑятӑмпа пӑянама Тури Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакан Федор Семеновичпа Лидия Порфирьевна Петровсене ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кунӗсемпе тата ылтӑн туйпа пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе малашне те паянхилех мал ӗмӗтлӗ те пысӑк хавхаланупа, пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, ҫут ӗмӗтсемпе утма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, кӗр мӑнтӑр пек тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр. Тавах сире, атте-анне, пире пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑшӑн. Эпир сире юрататпӑр, хисеплетпӗр. Килӗшшӗ нихӑҫан та ан сӳнтер. Ҫулсем иртни ан кӳтӗр тунсӑх, вӑй-халӑр пултӑр иксӗлми. Сире сунатпӑр ҫирӗп сывлӑх, Тата телей ытам тулли. Виҫӗ хӗрӗпе икӗ ывӑлӗ, кӗрӳшӗсемпе кинӗсем, 11 мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑти тӑхлачи тата ҫывӑх тӑванӗсем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑлпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑлпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Хисеплӗ редакци, ҫак саламлӑ ҫырупа эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫынна Николай Владимирович Макарова 65 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Кӑрлачӑн тӑваттӑмӗшӗнче вӑл юбилей кунне уявларӗ. Вӑл Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма ялӗнче пысӑк та туслӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Сакӑр класс пӗтерсен Канаш хулине тухса кайнӑ. Унтан сварщик профессине алла илсе Шупашкара куҫнӑ. 1978 ҫулта Николай Владимирович Тамара Николаевнӑпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче вӗсем пӗрлешнӗренпе 44 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Пӗрле пурӑнса, пӗр-пӗринпе килӗштерсе юратса вӗсем икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ, аслӑ пӗлӳ панӑ. Халӗ вӗсем хӑйсен ачисен ҫитӗнӗвӗсемшӗн савӑнаҫҫӗ. Хӗрӗсем ҫемьеллӗ, чиперех пурӑнаҫҫӗ, ачасем ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫулла Николай Владимирович мӑшӑрӗпе тата тӑватӑ мӑнукӗпе ялта пурӑнаҫҫӗ. Вӗлле хурчӗ тытаҫҫӗ, пул тытма ҫӳреҫҫӗ, тӑванӗсене манмаҫҫӗ. Мӗн тума пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр, тавах сана эсӗ пурришӗн. Эпир сана пурте юрататпӑр. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тӗрекӗ. Тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хаваслӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен, мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫут ӗмӗтсемпе тултӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, мӑнукӗсем, кӗрӗвӗсем, хӑтисем, тӑванӗсем тата тус-юлташӗсем. Ҫулӗсем чупса иртнишӗн ан кулян, Ҫурхи шыв та ҫухалать ҫулла пулсан. Савӑнса юрлас килет чунра аван, Юнашар ҫумра пулсассӑн тус-тӑван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Кӗркунне ҫитсен юман салхулланать, Ҫурхи кунсене кӗтсе вӑл тунсӑхлать. Эс ҫавах юрлатан ватан тӑван, Юлташсем пӗрле чухне ҫеҫ пит аван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Ҫут ҫанталӑк кӗркунне час сулӑнсан, Хӑйӗн тумтирне вӑрман улӑштарсан, Ан хурлан эс иртнӗ куншӑн тус-тӑван, Ҫӗнӗ кун ҫеҫ илӗрттӗр сана ялан. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Сывӑ-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн ырӑ кӑмӑллӑ, пуян чун-чӗреллӗ, хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, Тӑвай районӗнчи Чухҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Улянка ялӗнче пурӑнакан Людмила Николаевна Семеновӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Дмитриевӑна, 60 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе саламлама васкатпӑр. Эсӗ хӑвӑн тимлӗхӳпе, ӑшӑлӑхупа яланах хӑв патна туртатӑн. Хӑнасене яланах тараватлӑн кӗтсе илсе тулли кӗрекене лартатӑн. Тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлама васкатӑн. Тӑван килӗшне упраса пыратӑн. Юратнӑ ҫыннӑм, Людмила Николаевна, санӑн тараватлӑхупа кӑмӑл пуянлӑхӗ, чун ӑшши, вӑй-хӑвату нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа тултӑр, кашни ҫутӑ кун савӑнӑҫ парнелетӗр. Ырӑ курса пурӑнма Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ таппиллӗ иксӗлми вӑй-хӑват сунатпӑр. Ӗҫӳ-хӗлӳ яланах ӑнӑҫлӑ йӗркеленсе пытӑр, чунна киленӗҫ парнелетӗр. Утас, ҫӳрес ҫулу яланах такӑр вырттӑр, илемлӗ сӑн-питӗнте яланах йӑл-кулӑ ҫиҫтӗр. Ҫывӑх ҫынсен чун ӑшши, юратӑвӗ, тус-тӑванусен тимлӗхӗ хавхалану кӳрсе пыччӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа юнашар утчӑр. Эпир сана чунтан тулли телей, юрату сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗ, мӑнукӗсем, йӑмӑкӗ ҫемйипе, хресна ывӑлӗсем ҫемйипе мӗнпур тӑванӗ. Тата кӑрлач уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Людмила Николаевнӑн йӑмӑкӗ, Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнакан Алена Николаевна Павловӑн та черетлӗ ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та эпир чунтан саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр, хытӑ-хытӑ юратни пирки пӗлтеретпӗр. Ир ҫинче хирпе утатӑп, тӗлӗнсе чунран савнатӑп. Шурӑ-шур кӳл умӗнче, илемлӗ витаминче. Ах, ромашка, шурӑ чечек каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Кунчу сана сунатӑп, чечек ҫыххи пуҫтаратӑп, савни сан валли парне, ҫухатас мар пӗр-пӗрне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Каҫ пулсан вӑя тухатӑп, пӗрле пуласса шанатӑп. Эс пулмасан эп пӗччен, кӗтетӗп сана ирччен. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун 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 пурӑнаймасть. Пурӑнаймасть. Пыл пек тутлӑ сӑмахсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ парнелес тетӗр пулсан пирӗн пата Чӑваш Ен наци телевиденине ҫитсемӗр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлме телефон номерӗ сакӑр сакӑр 201 10 70. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.